Алагиры районы 33 адӕймаджы ахуыр кӕнынц профессионалон гидтӕ суӕвыныл. Сарӕзтой сӕ Солнечный пояс Алании, зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты. Проекты сӕйраг хӕс туристты ргом Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕм раздахын. Программӕ нӕ республикӕйы хӕст кӕндзысты 2030-ӕм азмӕ. Цӕттӕ специалисттӕ райсдзысты гид-экскурсоводы дӕсныйад. Ахуыртӕ федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Джиоты Виктория каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы факультет. Куыста ахуыргӕнӕгӕй скъолайы, ассистентӕй университеты. Фарӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд гид суӕвын. Хӕхтӕ уарзы ӕмӕ йӕ уыдон дӕр сӕхимӕ лвасынц. Мӕхӕдӕг хӕхтӕ бирӕ уарзын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр адӕм феной, базоной. Арӕх вӕййы ме мбӕлттӕй дӕр бирӕтӕ кӕнынц, о, тынг нывтӕ дын вӕййы, мах дӕр фӕнды, о, раст. Суинаг гидтӕ аластой Мамсонгоммӕ. Бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Сӕ практикӕ цӕудзӕн, туристтӕ арӕхдӕр цы бынӕттӕм фӕцӕуынц, уыцы рӕтты. Ӕрдзы хъӕбысмӕ ахуырдзаутимӕ ацыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сты зындгонд историктӕ, географтӕ, бӕстӕзонджытӕ. Тут по Алагирскому ущелью очень... Ам Уӕлладжыры комы фенӕн ис алыхуызон ӕрдзон нывтӕ. Фидӕны гидтӕн дзы алцыдӕр уыдзӕн цымыдисаг. Уӕлдайдӕр ацы балцвӕд. Иннӕты хсӕн ӕй хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам. Туристтӕ дзы ӕппӕтӕй фылдӕр вӕййы. Практикон ахуыртӕ кӕмӕ ис, уыдон сты алы дӕсныйӕдты специалисттӕ, географтӕ, историктӕ, лингвисттӕ ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Дӕсныйад бӕрзонддӕргӕнӕн ахуыртӕ иумӕйаг тыхтӕй сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ куыстдӕттыны комитет. Чи дзы ахуыргӕнӕг у, чи дзы переводчик у, тӕлмацгӕнӕг, англисаг ӕвзаг чи зоны, ахӕмтӕ. Ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕ дӕсныйад фӕтынгдӕр кӕной, уӕлдай теоретикон зонд сӕм куыд бацӕуа. Ахуыргӕнӕн къорды ӕдӕппӕтӕй ис 33 адӕймаджы. Проект аразджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр аразын. Адӕмы кармӕ дзы ничи кӕсы, уӕлдӕр ахуырады диплом дӕм уӕд, уый йеддӕмӕ. Баныхас кодтам афтӕ, ахуырты хӕрзхъӕддзинад гуырысхойаг цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй араздзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы тесттӕ, кӕндзыстӕм сӕ къӕпхӕнгай. Адӕмӕн практикӕ сарӕзтой куыстдӕттыны комитеты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ахуырты фӕстӕ сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн ӕмӕ сын хъӕудзӕн ӕнӕмӕнг куыст раттын. Проект ахъаз у туризмы рӕзтӕн, йӕ фӕлгӕты ис ӕндӕр программӕтӕ дӕр, зӕгъӕм, уыргты низтӕ минералон дӕттӕй дзӕбӕх кӕнын, сӕйраг балцвӕдтыл хуыздӕр бакусын ӕмӕ туристты ргом нӕ республикӕмӕ раздахын. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Дедикаты Сергей, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.